Antananarivo. Ari Sibu ke Bintulu. Datai Bintulu betemu enggau sulu ati. Welcome to Bintulu. Aduh, okay, hangat nah. Lama dia nak pergi Bintulu. Healing-healing kediri. Dia bejalai kediri. Bapa enda nyamai pengidup kita tu. Ada mayuh runding. Hmm. Kaban nadai ga. Eh. Dah ga penat ari Sibu ke Bintulu. Ai. Ah, tu. Nah lah. Asi. Eh, siapa dai? Nai. Tua ke khusus untuk tanam suni ingat dai. Nadai lah, selalu nguntit dari na aku punya. Oh, dai. Dai paduha bisa ke ba ditu ga dai nah. Bisa. Ka tu menua dai. Oh, ba pengawa dai ditu dai. Tu dai ngempu Bintulu tu. Bukai lah. Dai dai nama dia tu nama rumah apa? Kami tu healing, ukai kami tu bisi pangan. Ukai healing, healing. Oh, healing. Sorry. Boleh duduk dia kau? Duduk meh, ada masalah. Ha? Duduk meh. Boleh ya? Boleh nanti dia nak cakap. Duduk. Oh, ngai. Terima kasih ya. Ngai mengasuh dia duduk. Ya, sama. Duduk kau. Duduk meh. Kau mai aku kacak kita deh. Mudah duduk. Nyamai mah duduk. Nyamai. Hmm. Kenyam kita duduk menghimai. Masih ada bisa asing. Kalau kita tolong deh. Kini kita yang aku nak boleh penerima. Bisa ni Melayu cadangan. Mula aku, aku kan dek mula kia. Dek tu Darina, Darina, Darina. Nama ada orang bukai kan? Dekat apa Doraemon? Nanya tahu meh. Eh, dek tahu. Namanya meda bukai dengan Darina. Ni? Ni no manfaat. Engkanya derita. Nah lucunya. Oh, bah, nama tu cadangan nama. Kai cara aku kan ulih ke ulih nguntiak ya ke. Dia harus mandai air kanduk entekat. Hei, dia nemu kah Darina nya pangan orang nya nama deka kia. Dia kena mula aku kak Darina. Nama. Laba udah kekak Darina nya. Adam. Adam. Adam nya ulih pakai ini sama. Ini siapa? Adam siapa? Orang yang sama aja dekonya sama ulih. Wan di lele kah? Ah, ya. Udah kena adanya. Oh. Nak pangan dari Nam ya. Siapa ke? Nanti bukan ngai ngacau. Sama dari Nam mana pada aku. Dan dia anda lah laban wan di lele nya deh. Hmm. Bukan lah kita. Terima kasih lah bang Anuk tadi, tapi bisa betul aku dah tahu kan? Hmm. Tegaknya iya ampu, boleh laban. Yang mana aku mana deh, bah aku tokap jalai aku tahu. Nemu kau nak dulu terbaik. Tukap jalai ke hiling ke ngigak anak ikan. Kau pakai bisa cari. Mayu Saya- apa pasti awak anak ikan. Oh, sebenarnya ikan puyuh deh. Ngadai puyuh saya. Ya. Puyuh. Yang sebut dia nyak mana kena ni ikan tacatnya. Ah, Bah, okey lah. Dia kini dah. Ngadai. Kebira, kebira lama untuk taman itu. Jamat berseri dia tau. Bak semelit dia nyak kemarin kedai. Uji ada pengawak kemarin kedai. Lu bertumbung dia acuk sium dia hempau. Bah mupuk kau hau. Ah, okey, okey, okey. Bye. Okey. Lak temu baru. Bukan bantu lah ni rau deh. Okey. Kan ngam tu pada aku dia tau. Cuan. Okey. Kamu birak dia dia tau.